basicamente, o que buscamos son eh subjetividade xenética a a padecer trastornos psiquiátricos ou trastornos adictivos, non? Eh, os trastornos psiquiátricos, e os trastornos adictivos teñen que verse dende un modelo biopsicosocial, non? En que son importantes tanto factores eh xenéticos, sería a parte biolóxica, como factores do medio, non? Os factores psicosociais eh, que hai múltiples factores que se coñecen de, de risco a padecer trastornos psiquiátricos. non Entón, o noso proxecto que imos empezar agora o que trata de eso, de a partir de do que se vai coñecendo das variantes genéticas de predisposición, como podemos eh, analizalas conxuntamente para estimar o risco individual. Bueno, a recollida de mostras realizan aos psiquiatras do grupo Eh, de muestras de pacientes, luego nos, pues, sería un poco a preparación de esa muestra, enviarla pues, a secuenciación. Eh, luego simplemente recibimos todas esas secuencias, dos genómicas, eh, y eh, que hacemos el eh, análisis de todas esas secuencias en no ordenador, con distintos programas, eh, bueno, toda esa parte de bioinformática, de análisis de, de datos. Lo que sí que me permite es el, el, el ver la aplicación futura no tanto en el momento presente de lo que estamos haciendo. ¿no? Pero me permite imaginar eh, en la clínica cómo eh, lo que estamos desarrollando en el laboratorio podrá, pues a lo mejor en 5, en 10 o, o no sé, o, o en 20 años, contribuir a hacer una medicina más personalizada en, en, en psiquiatría. ¿no?